Nyob zoo peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Kuv yog Nyiaj Kub Yaj nyob Georgia. Txiav txim siab tias hnub no muab qhov video me me no muab share tuaj mus rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Tau ib xyoos los lawm, txij thaum lub 1 hlis ntuj 2020 txog rau hnub no yog vas thib 8 2021 tawm tuaj. Tu siab kawg tsis tau ntsib sawv daws, nco sawv daws kawg nkaus. Tshwj xeeb tshaj qhov ntawd, kuv yuav tham kom sai li sai tau. Peb ua neej nyob ntshai txoj kev tuag. Vim li cas kuv hais li ntawd? Peb sib ncaim tau ib xyoos ntuj zeeg kuj yog txoj kev sib ncaim sib nco xwb. Tiam sis thaum lub 12 hlis ntuj vas thib 13 dhau kiag los no, los txog rau hnub no yog vas thib 8 lub 1 hlis ntuj 2021, kuv thiab kuv tus niam tsev wb tau txais tus kab mob COVID 19, tsis paub hais tias wb ho mus kis qhov twg los. Yog li ntawd, tus mob no yog ib tug mob hnyav heev. Ob lub as thiv dhau los lawm, wb yeej ntseeg tau lawm hais tias 80 percent ntawm wb lub neej txoj sia ces kawg tuag, yuav tsis pom nej sawv daws, yuav tsis ntsib nej sawv daws mus ntxiv. Wb ib khub niam txiv no, ob lub ntsej lub muag ces yuav ploj hauv lub ntiaj teb no mus. Tu siab kawg cov phooj ywg. Peb ua lub neej nyob, thaum zoo li no lawm, kuv thiaj txiav txim siab hais tias kuv muab qhov video me me no share tuaj mus rau sawv daws, es tus paub lawm los haj yam zoo, yeej meem pib kho los yog prevent peb tus kheej ua ntej tus kab mob yuav nkag rau peb lub cev. Tus ho tsis tau paub los kom nej ho ntseeg thiab. Tus kab mob no peb txhob txaj muag txhob ntshai hais tias tsam luag tej paub ces yus ho ntshai yus ho txaj muag. Tsis yog li ntawd na ib tsoom Hmoob. Peb paub lawm peb muab share rau sawv daws, vim tus kab mob no rau kuv tus kheej, nws tsis yog mob ua mob ruas los yog mob loj ki ni vas kas cees, yog lwm yam lub ntiaj teb no tsis mob es yus mob ces yus txaj muag. Nws tsis yog li ntawd. Yog yam kab mob txo peb txoj sia, yog peb tus yeeb ncuab loj tshaj plaws tag nrho peb neeg nyob ntiaj teb no nrog nws ua tsov ua rog puag thaum lub 1 hlis ntuj tsaib no 2020 los txog rau tam sim no tsis paub yuav ntev npaum li cas. Kuv thiab kuv tus niam tsev wb tau sib cais txaj cais chaw los tau ib hlis txij ntua hnub vas thib 13 kuv hais tas los lawm, los txog rau tam sim no yog vas thib 8. Nyias tseem pw nyias txaj, nyias noj nyias zaub nyias mov, nyias nrhiav nyias tshuaj tas zaj tas zog los kho nyias. Zoo siab kuv tus tub ntxawg nrog wb nyob, wb lub tsev yog 4000 square foot. Nws nyob nws ib tog, wb ib khub niam txiv nyias pw nyias txaj nyias nyob nyias ib tog, tiam sis yuav toob kas nws pab ces hais nws mus, yuav tshuaj yuav ub yuav no los rau wb tag zog xwb. Dhau qhov no mus, kuv hais rau ib tsoom Hmoob na, tus tshuaj no yog kho wb ib khub niam txiv no zoo zuj zus lawm, kuv thiaj yuav muab share rau peb sawv daws. Txawm tus peb ho ntseeg thiab tsis ntseeg los puam chawj, tus twb ho paub lawm los haj yam zoo, tus tsis tau paub los kuv muab share qhia rau peb sawv daws hais tias tus tshuaj no peb Hmoob ib txwm yeej cog pawg lug qab vaj tsib taug, tiam sis yog tsis muaj tus qhia ces peb tsis paub siv. Lub sij hawm zoo li no ces peb kawg tuag yog tsis muaj tus tshuaj no. Tus tshuaj no yog tus cawm wb ib khub niam txiv uas zoo rov qab los. Hnub no kuv thiab kuv tus niam tsev wb thiaj rov qab pom lub ntsej lub muag nyob rau daim video no tuaj share rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws na. Ua ntej kuv yuav qhia tus tshuaj no rau peb, mam li tham mus rau lwm yam. Peb ib txhia paub lawm, ib txhia tsis paub, ib txhia kuj ntseeg hais tias zoo, ib txhia kuj ntseeg hais tias tsis zoo los kuj muaj. Tiam sis rau kuv thiab kuv tus niam tsev, ces tus tshuaj no tsis yog tshuaj 12 laj nyiaj, 24, 36 laj nyiaj twb yuav tsis tau lawm na. Vim hais tias thaum ntej ces xav tias 80 percent ces wb txoj sia yuav tsum tu thiab ploj hauv lub ntiaj teb no mus vim tus COVID-19 tsis tso wb tseg. Tu siab kawg ib tsoom me kwv tij Hmoob, ho zoo siab tias hnub no tseem muaj lub ntsej muag liab tshiab zoo zuj zus rov qab los ntsib nej rau hauv daim video no. Es kuv yuav qhia tus tshuaj no, no yog ib tug tauj dub uas peb ib txwm rau zaub rau mov noj, rau nqaij noj na. Peb sawv daws yeej muaj nyob pawg lug hauv tub yees. No yog qhiav, qhiav yog cov peb niaj hnub muab hlais los rau zaub rau nqaij los yog peb ntsws ntsev noj ntxuag mov. Tsob no yog, tus no yog tus txiv siav. Tus txiv siav cov nplooj yeej tseem ntsuab ntsuab, tab sis kuv muab coj los tso hauv tsev no tau ib hmo ces nws tus nplooj ntsws ntsws lawm, tab sis cov nplooj dav dav tuaj tuaj pom, tus kav los yeej tuaj tuaj pom. Es peb mus dam los ces yeej tsw kuab ntxiag. Peb yam no peb muab coj los de kom ntau, txiav kom ntau los sib xyaw kom tau ib lauj kaub li yuav tsaws tshuaj tsaws qaib noj, coj los tsaws kom npau npau ces peb mam muab tso rau peb ob ceg. Peb zaum ib lub rooj es peb muab lub hnab yas li hnab yas khib nyiab luaj li tsib caug tsib nkas los coj los khwb peb. Ces peb rhaub peb, peb mus yuav ib lub qhov cub fais fab, txhob yuav lub qhov cub gas, tsam gas tshawb yus ces ho tsis zoo rau yus. Nej mus yuav lub qhov cub gas fais fab los ntsia es taws liab liab, ces muab lub lauj kaub ntawd txawb saud kom nws npau tas mus li rau yus. Ib hnub no ntshawb tsawg kawg nkaus yog ob zaug, sawv ntxov thiab tsaus ntuj, ib zaug kom ze li peb plaub caug nas this. Es kom koj ib ce npliag nplaws cuag da dej, koj ua tsis tau pa los koj tshem koj lub qhov ncauj qhov ntswg tshwm me me rau saud, thaum twg ho ua pa txaus lawm, khwb rov qab rau, kom koj ib ce npliag nplaws cuag li da dej. Es cov pa hauv ntshawb rau yus ces ke nqus ke tshuab, ke nqus ke tshuab rau hauv thiab ntshawb rau yus kom yus tawm fws lug. Ib hnub ua ob zaug, yog mob hnyav lawm ib hnub ua peb zaug. Es cov tshuaj no yog ib co tshuaj nim no peb siv coj los ua flavor ua zaub xyaw nqaij noj xwb, tiam sis yog tsis muaj tus qhia ces pawg lug ntawm qhov rooj, pawg lug ntawm backyard los peb yeej tsis paub muab siv na. Kuv twb tsis tau siv yaj yeeb, kuv twb tsis tau siv txiv puaj kaum los yog lwm yam los tod, peb yam no twb ua rau kuv zoo lawm. Mas vim hais tias kuv tus niam tsev wb txoj hmoo tsis tuag, tseem xav ua neej nyob, tseem muaj txoj sia nyob, thiaj tsis pub wb tuag. Yog li tus tshuaj no thiaj li ntxim wb. Kuv ntseeg hais tias yog ntxim wb los yuav ntxim rau sawv daws. Ib tsoom Hmoob peb ntseeg na, es kuv tsis yog khos xas nas tab sis kuv share rau peb sawv daws kom peb sawv daws siv. Tsis paub tus mob no yuav nrog peb nyob mus ntev npaum li cas. Tus a kas mob no, thaum pib peb sawv daws ib leeg yeej mob txawv me ntsis ib leeg, tsis yog peb yuav mob tib tug symptom li qub li sawv daws kheev mob. Tej tug nws kuj mob txawv tej tug. Kuv tus niam tsev wb, wb mob ces wb pib ua npaws me ntsis tab sis zoo li ua npaws tsis nto, no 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 ces tsum lawm xwb. Thaum ntej yog mob li ntawd ua mus ua no ces hnoos, hnoos tuaj ces hnoos tsis paub tsum li koj lub qa nti lawm no ces koj yeej hnoos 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 lub qhov muag tshuav tawm xwb. Thaum kawg hnoos hnoos, koj muaj hnoos qeev hnoos tau ntshav, koj tshuab ntswg, koj lub qhov ntswg qhuav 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 tab sis kub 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 qhuav qhuav ces tsis muaj dab tsi tiam sis ntshav twb kub hauv koj lub qhov ntswg tag lawm. Ces koj muab dej so tub nqus rau koj lub qhov ntswg, kom koj lub qhov ntswg noo, koj tshuab ces ntshav li ntshav xwb. Dhau qhov ntawd, koj lub taub hau ces npaum li ib pob zeb, muab koj lub taub hau tsuam tswm los mus rau koj lub caj dab, ces koj lub caj dab ces hnyav tas mus li. yeej tsa tsis tau lub qhov muag tshwm los mus ntsia qhov txhia qhov chaw hais tias zoo li cas, yus lub qhov muag rhuav tsis tau li. Dhau qhov ntawd kuv tus kheej tseem muaj qhov lawv plab nrog thiab. Mas peb mob no peb tsis yog mob ib yam, peb mob ib leeg txawv ib me ntsis na. Qhia li no rau nej, kuv yog Nyiaj Kub Yaj, tus tshuaj no tuaj tha rau kuv, tuaj tom thawj kuv lub sij hawm, kuv thiab kuv tus niam tsev thiaj tsis tuag. Tsis li ntawd ces tej zaum wb twb ploj hauv lub ntiaj teb no mus lawm ib tsoom Hmoob. Wb twb tsis tshwm los rau nej pom wb ntxiv lawm. Yog ib qho tu siab tshaj plaws. Tus tshuaj no qhia tuaj ntawm Commandant Neej Saub Xyooj nyob Michigan. Nws qhia tuaj rau kuv tij laug Neej Tswb. Kuv tij laug Neej Tswb paub tias wb mob lawm, nws thiaj qhia rau wb kom kav tsij mus muab los sib paj xum coj los rhaub ntshawb yus, ncu yus thiab haus thiab. Cov no nws tsis yog poison, haus yeej tsis tuag, haus pab rau yus lub cev thiab ntshawb rau yus sab nraud, ua kom yus lub cev dim pa, lub cev tawm hws ces cov kab mob hauv nws tawm tau tuaj mus. Dhau qhov ntawd na, ib tsoom Hmoob, peb lub tsev lub caij no lawm, peb tso peb qhov temperature hauv peb lub tsev kom txog 75 degree rov saud, txhob cia no no txias txias. Kuv yog ib tug neeg tsis nyiam sov, kuv lub tsev yog 60 degree puag niaj puag xyoo. Tiam sis kuv ntseeg hais tias tus kab mob no nws muaj zog heev rau lub caij ntuj no. Ces yog li ntawd, no kiag xwb ces koj yeej uv tsis tau, yeej mob hnyav zuj zus tuaj. Tsis tas li ntawd koj tawm mus nraum zoov kiag, koj mus de tshuaj rov qab los xwb koj lub taub hau twb mob hnyav cuag lub pob zeb cuam koj. Vim yog hais tias koj lub cev muaj mob lawm, muaj tus kab mob koj mus tiv no nrauv ib pliag ces nws muaj zog tshaj rau koj lawm, thiaj ua rau koj mob ceev ntuj ceev teb rov qab tuaj. Ces yog li no, qhia rau peb sawv daws, peb lub tsev kom txog 75 degree, yog peb tsis xis neej lawm peb txhob khuv xim nyiaj nawb mog. Es kom peb lub tsev so so, peb hnav ris tsho kom so so rau yus tus kheej, txhob pub yus tej tes tej taw tu ziav, txhob pub yus tej tes tej taw txias. Dhau qhov no lawm, tshwj xeeb tshaj, kuv ua tsaug rau thaj Commandant Neej Saub, koj yog ib tug tij laug zoo rau kuv. Dhau qhov ntawd yav dhau los koj yog peb niam peb txiv ua nom ua tswv, tsis ua tus loj loj los yeej ua tus me me kav teb kav chaw. Koj yeej hlub peb sawv daws, koj yeej paub ntau yam, koj yeej tsis qhia rau koj txoj kev txawj, koj yeej tsis qhia rau koj txoj kev zoo. Koj paub dab tsi koj qhia tuaj rau peb. Yog koj tsis qhia tuaj kom ncav wb ces ntshe kuv thiab kuv tus niam tsev wb ob tug ua kwv ntawm koj twb ploj hauv lub ntiaj teb no mus lawm. Wb ua koj tsaug, koj txoj kev zoo, koj txoj kev nthuav koj lub siab dav rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws, support kuv tus kheej thiab kuv tus niam tsev wb, muab koj tus tshuaj no kho wb thiaj zoo. Tij laug Neej Saub, ua koj tsaug txhua yam. Hnub no lawm yav tod tus kab mob yuav nrog peb nyob mus ntev li cas los puas chaw, tiam sis kuv tsis muaj koob muaj hmoov los kuv foom ib lo lus zoo rau koj, ua tij ua niam ua txiv thiab niam tij thiab qhov qhuas nej sawv daws nyob rau pem Michigan ko, kom nej noj qab nyob zoo, txhob chwv tus kab mob no. Txawm kab mob los chwv nej los kom nws thim mus kom deb kom dav, txhob pub raug nej, es kom nej noj qab nyob zoo mog. Zoo siab tshaj plaws ua koj tus tshuaj no, ib tug tshuaj tsis yog 12 lab nyiaj muaj tau, tsis yog 24 lab nyiaj muaj tau, tsis yog 36 lab nyiaj muaj tau, npaum li ntawd muaj los yeej tsis tau. Yog ib tug tshuaj cawm siav rau peb sawv daws. Es kuv ua koj ua tij tsaug, kuv twb nrog koj tham xov tooj txaus nkaus, es kuv zoo siab tshaj plaws. Peb tsoom Hmoob, peb sib hlub, es nej hnov kuv daim clip video no los coj mus sim es puas zoo. Peb nyias muaj nyias cev nqaij daim tawv, nyias muaj nyias roj ntsha. Tus ntxim tej zaum kuj ntxim, tus tsis ntxim tej zaum kuj ho yuav tsis ntxim los peb mam nrhiav lwm yam na. Es thov txim ntau. Peb ua neej, txiv neej yawg laus li kuv no, lub kua muag poob vim ntshai tuag, vim tu siab txaus, xav tias yuav tsis pom yus tej me tub me nyuam, yus txoj sia tu los ntshe tsis muaj neeg paub tsis muaj neeg pom na. Lus kuj hais li no rau peb sawv daws, tshwj xeeb tshaj no, peb ua neej nyob thaum zoo li no lawm, ib txwm tus mob, lwm yam tus mob tsis tau cais peb, peb tej txwj tej nkawm peb yeej pw tau ua ke. Qhov tu siab tshaj yog tus kab mob no cais peb, peb pw tsis tau ua ke, nyias pw nyias, nyias kauv nyias pam, tsuas yog hu lub xov tooj tias hmo no tag kis no koj puas zoo me ntsis. Tsuas yog li ntawd nkaus xwb, yeej sib pom tsis tau. Koj zoo zog koj mus nrhiav tshuaj los rhaub rau koj, kuv zoo zog kuv mus nrhiav tshuaj los rhaub rau kuv, es nyias pab nyias tus kheej. Yog yus tsis pab yus ces tej zaum yus txoj sia tu ua ntej, tus mob yuav tsum yeej yus xwb na ib tsoom Hmoob sawv daws. Peb tus mob no coob tus lawm, kuv hu xov tooj nrog tham, yeej yuav luag ib yam nkaus. Thaum peb mob ces mob li puas tas kuj piav, tiam sis ib hnub ces tsis muaj zog zuj zus, lub zog ntaug zuj zus, tsis muaj lub zog, tsis tshaib plab. Koj tsis noj mov ib hnub los koj tsis tshaib plab, tiam sis koj lub zog lawm zuj zus. Koj cev tes mus rau thoom thaub looj, koj txhais ko taw koj sawv los koj qhov muag daj vog, koj tes taw poob nthav, tsis muaj ib lub zog. Koj muab koj tus txhuam hniav mus txhuam qhov ncauj xwb, txhuam tag los koj lub zog ntaug tag nrho. Koj tso ko taw, ko taw nyob qhov ntawd, koj tso tes, tes nyob tes ntawd. Sab kawg nkaus cov phooj ywg, coob tus yeej hais ib yam li kuv hais thiab. Es peb txhob cov laus no na, kuv muaj ntshav qab zib, muaj ntshav muaj roj, muaj ntshav siab, kuv thiaj tsis kam mus kuaj doctor. Kuv yeej niaj hnub noj tshuaj kom kuv tej roj ntsha ntawd qauj, txhob siab siab xwb. Tiam sis peb cov laus muaj roj ntsha phem no, peb mus kuaj yog peb positive ces luag, peb mob hnyav luag yuav muab peb coj mus pw hoo maum. Ib co mus lawm mus tuag tshaib, mus lawm rov tsis tau qab los, nws cia li ploj hauv lub ntiaj teb no mus ib txhiab ib txhis. Vim yog mus kuaj ces muaj lawm ces luag tsis muaj tshuaj kho, tiam sis luag tso IV rau yus, tso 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 thaum twg IV puv yus lub cev ces yus lub ntsws muaj dej. Thaum ntawd ces luag ho tias yus lub ntsws muaj dej lawm ces luag yuav tso oxygen rau yus. Tso oxygen rau yus ces yus tsis muaj mov noj lawm, ces lub cev ces qhuav, qhuav thaum ntawd ces ua tsis tau pa ces kawg ncaim lub ntiaj teb no xwb ib tsoom phooj ywg. Yog li kuv thiaj txiav txim siab tias wb muab tus tshuaj no los kho, wb muab tus tshuaj no los sim es kom zoo, ces kuj zoo li lub siab xav lawm tiag. Qhia rau peb tsoom Hmoob na, tus ntseeg lawm los haj yam zoo, tus paub lawm los haj yam kho yus tus kheej kom zoo, tus ho tsis ntseeg los thov kom nej ntseeg, vim kuv twb kho kuv zoo lawm, kuv thiaj muaj lub ntsej liab muag tshiab rov qab los nyob ntawm no hais lus rau nej sawv daws kuv cov phooj ywg. Kuv nco nej kawg, xav tias ob lub as thiv dhau lawm ntshe kuv yuav ploj mus, tiam sis yog ib txoj hmoo zoo, kuv kuj tseem muaj txoj sia, es kuv hlub nej, kuv nco nej kawg, ib xyoos ntuj zeej peb tsis sib pom lawm. Es tu siab kawg nkaus tias hnub no zoo siab tshaj tshaj plaws tias zoo rov qab los. Thaum kawg kuv ua tsaug rau thaj kuv mus nram Neej Saub thiab koj tsev neeg, koj txoj kev zoo, koj txoj kev lub siab loj siab dav nthuav rau peb teb chaws thoob plaws lub ntiaj teb no peb Hmoob ib txwm uas yog Hmoob ces peb paub los lawm. Es koj tus tshuaj no ib tug tshuaj cawm siav rau peb sawv daws rau tus kab mob COVID-19, es thov kom tus tshuaj no kho peb tsoom Hmoob sawv daws kom noj qab nyob zoo li kuv no es kom zoo rov qab los na. Thaum kawg peb cov tseem coj kev cai qub, thov niam thov txiv, thov tej dab vaj dab tsev kom pov hwm pov yawm peb sawv daws. Tus kab mob los txog nraum zoov kom ya tawm mus, txhob nkag los pub rau peb tsev Hmoob, hauv yus ib qho qhuav twg, kom peb noj qab nyob zoo. Faj lo lus no ntxiv rau peb ib tsoom kwv tij neej tsa Hmoob, peb cov mus coj kev cai tshiab lawm los thov Vajtswv Yawmsaub foom koob foom hmoov txhawb peb, kom peb noj qab nyob zoo, es tus kab mob no txhob nkag tau los txim peb lub qhov rooj nkag tau rau hauv tsev, peb thiaj li tsis chwv tus mob, peb thiaj noj qab nyob zoo. Es txawm yog peb coj kev cai qub kev cai tshiab los kom peb sib hlub, peb sib ntseeg siab. Es kuv faj lo lus no rau peb sawv daws na mog. Es nyob zoo na sawv daws, kuv nco nej thiab hlub nej kawg nkaus. Peb mam sib ntsib dua.